Hai guys. Sekarang bikin slime. Ada ini. Air putih. Sama ada ini. Madu. Spatula. Spatula. Ini. Sini kasih lihat. The go. Dan ini. Ada ini. Ini ada snacknya buat dia. Oke, langsung dibikin aja. Kita tuangin dulu white glue-nya. Oke guys, ini udah dimasukin white glue-nya segini aja. Ya, aduh. Ya, dikasih air dulu. Ya, sini. Dikit. Up. Ya ampun. Udah. Aduk. Yang benar aduknya. Tunggu ya guys. Oke, tadi kita tambahin air. Apa namanya, bedak. Nih, Kita aduk. Ini BTW versi anak kecil. Sini. Pegang deh, pegangin. Enggak, ininya mangkoknya pegangin. Biasanya aku yang bikin. Tapi dia kayak pengen gitu. Oke, dan kita langsung masukin slime egg ya guys. Tunggu ya. Aku bikin slime egg-nya dulu. Ini dia guys, slime egg activatornya udah. Tuangin ya dikit aja, dia nggak bisa tuangin. Jangan. Oh, aduk sini. mana aduknya? Aduk. Oh iya, gitu. Hingga menggumpal. Sini, coba adukin. Pegang kameranya. Kayak gini. Guys, ini maafin kakak. Jangan ditutupin. Awas tumpah. Gini pegang. Ya, Topi aja. Cici rekam gini. Oke guys. Nih, diaduk. Nih, sini. Oke, ntar ya guys. Oke guys, ini udah menggumpal ya. Seperti udah mau jadi. Sekarang aku deh yang aduk guys. Pegang kamera. Ih, malah ngemil lihat no. Pegangin. Ini. Oke, lihat kesini. Jangan tutupin. Oke, aduk ya. Lihat cabai. Yes. Cabai Gumpal. lega. Hah? Iya guys, kakakku. Capek lagi. Oke guys. Jalan-jalan nggak mau ke taman. Belum. Oke. Tunggu ya guys. Oke guys, ini udah tambahin air sini. Aku dibantu sama kaki ya. Karena Mau ya, kira-kira ya. maaf ya kalau kameranya blur mulu. Ini udah menggumpal aja. Ini nggak ada. Aduh, nyengat banget ya bau lemnya. Dia malah ngemil, orang ini buat slime-nya buat dia sendiri. Tapi dia malah ngemil sendirian. Oke, ntar aku aduk dulu ya sampai membersihkan wadah. Oke guys, ini aku tambahin slime egg. Maunya kasih warnanya. Iya, sebentar. Oke, seginilah video dari aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.